Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 22 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyattún Miu TVt hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. 27 lak Rohingya Arkanor zobin sári Bangladecót aitto ottacár loi táikke dé 9 bosór solér. E thaim iánor mazé duniyar deligét ókkole bout torika loi kucíc gorí woton wafasi goríbar kucíc goijjíl. Lekin ei 9 bosór thaim iánor mazé ezzon Rohingya ó Arkanor zobinor mazé zai no fare. Bolke e thaim iánor bútore aró lak dui lak Rohingya Arkanor zobin sári Bangladecót ai ottacár loi táikke dé endilla mamela óiye dé. Rohingyare jenosaid goijjé dé híyanor mamela loiyóre zonota hókumotor Aung San Suu Kyi adde militari jenerel Min Aung Hlaingor hélafor mazé ICJ adalotor mazé mamela solér. Tobe cóu Arkanor zobinor mazé túramura Rohingya asé dé, inor uore zulum gorá, jenosaid gorá bon no. Bolke Arkan raijjoré militari hókumotottú hári loiyóre ehón Mog bagi hókumot gorér. Éçe mazé Arkan raijjoré militari hókumote wafes faibállai Mog bagiré target gorí hámica hámla ókkol solai. Éçe mazé becá-becí Rohingya aró besáhara ói giyói, mori giyói, guli háiye, endilla wakiya ókkol óiye dé asé dé. Duniyaiye Rohingyar woton wafasi goríballai kucíc gorér, no gorér en hoiddé no. Hás gorí Bangladecór hókumote ehónor thaimor mazé ze government asé, e governmentor chief advisor Doctor Muhammad Yunus sáb hókumotot aiyónor baade hár torika loiyóre Rohingyar woton wafasi goríbar kucíc gorér. Bangladec governmentor chief advisor Doctor Muhammad Yunus sáb hókumotot aiyónor baade ei hom thaim iánor mazé duibar mola rifuji kemor mazé aiyóre dora goijjé, Rohingyar hál haliyot zanibar kucíc goijjé. Ar duniyar ektivist ókkolor loi, duniyar lidar ókkolor loi Rohingyar mamela loi becá-becí hotábattári hoiyé. Yar baade Rohingyar woton wafasi goríballai duniyaire aros goijjé. Lekin ezzon Rohingya ó aijjó foijjonto woton wafasi goríballai wujudot aní no fare. Rohingyar woton wafasi goríballai hobar lis goillé ó lis ín zeddúrot goijjé eddúrot tíya táikke. Ín bekkún milaiyóre sailé Rohingyar woton wafasi Bormar hókumote goríbo hoódde yían Rohingyare Arkanor zobinor manúic buli hoi mani loibo hoódde yían bul hotá. Aijjó foijjonto Bormar mazé zedún hókumot aiccé, hár uggúa hókumote hoódde Rohingya Arkanor no, Rohingya un Bangladecóttu aiccé dé. Aijjó foijjonto Rohingyare Arkanor zobinor manúic de yían mani no lo, tóile Rohingyare Arkanor zobinor mazé niyolai diyé dé héttu abar wafes loi zaibo hoódde yían honó torika loiyóre buzonor noó. Rohingyattú zodi Arkanor zobin hoódde yían faito mone hoilé, ekmatro Borma hókumotor loi, hás gorí ehónor thaimor mazé Mog bagir loi larái gorí Arkanor zobinot zaiyóre, hámla goríyore, hon diyóre, jan diyóre, zodi loi faillé, toi Arkanor zobin hoódde híyan Rohingya faibo dé. Rohingyattún ekmatro ekkán rasta baki asé dé yían óilde Arkanor zobinot zaiyóre Mog Bormar hélaf, Mog bagir hélaf larái gorón. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum.